Vamos yendo para uno de los límites de Ciudad Evita, que es justamente el límite más austral de lo que sería la reserva que queremos conseguir. Es el camino de cintura y el río Matanza. Ahí vamos a tomar la primera medición para tomar el área completa de lo que es todo el parque. Bueno, el proyecto tiene como superficie abarcar 300 hectáreas, es todo el contorno de lo que es el rodete de Ciudad Evita, toda la zona boscosa, corresponde a toda la zona inundable. La idea es que 300 hectáreas sean protegidas. La idea sería entonces hacer un parque municipal con nuestro bosque, que ya tiene un marco de protección, con un decreto y varias ordenanzas municipales, pero darle la categoría de reserva urbana para que los vecinos de Ciudad Evita podamos disfrutar nuestras áreas naturales con nuestros hijos, con nuestra familia, no nos tengamos que por ahí trasladar hasta la zona del Tigre o Delta para poder disfrutar del río, porque tenemos el río Matanza, tenemos árboles de distintas especies, entonces no tener que irnos a otro partido para disfrutar lo que ya tenemos. A partir de varias ideas simultáneas en las que confluimos varios vecinos de la ciudad, decidimos que había que hacer algo a favor de la protección de nuestro bosque. ¿Por qué? Porque nos da muchos beneficios de los cuales no somos a veces conscientes en nuestra vida cotidiana, muchas veces por estar alejados de la naturaleza, muchas veces por, como dice nuestro amigo Darío, irnos al Tigre un fin de semana en ver qué posibilidades hay de acercarnos a nuestro entorno natural en la ciudad en la que vivimos. Y dijimos, bueno, vamos a acercarnos a algunos especialistas. Por mi parte, soy vecina de la ciudad, pero además tengo el placer de trabajar en estos temas en Fundación Vida Silvestre, quienes además hemos consultado, asimismo como otras organizaciones como Aves Argentina, en cuáles eran las posibilidades legales de darle un formato de protección jurídica a un espacio boscoso como no hay ningún otro en el municipio de La Matanza. Ciudad Evita tiene el privilegio de tener un mini pulmón adentro de su ejido urbano que hoy por hoy está corriendo muchos peligros y está siendo desaprovechado. El área en referencia va a cubrir 300 hectáreas, es lo que tenemos calculado hasta el momento. Estamos trabajando para saber el dato preciso de los metros cuadrados que va a tener. En referencia a donde se encuentra en lo que es la parte de atrás de Gendarmería, la parte de atrás del cartódromo, lo que sería la parte de atrás de la Caballeriza. También tenemos lo que es el bosque de la Cuarta, donde está Ruta 21, la rotonda con el puente Grandito, la zona de abajo. La parte de Cotevi, también tenemos la parte donde en su momento iba a ser la planta de transferencia como referencia, y la idea de esto, bueno, es hoy hacer un diagnóstico, conocer todo lo que es el área. Estamos haciendo un relevamiento con técnicos en biodiversidad, nos estamos capacitando, estamos trabajando con licenciados en gestión ambiental, y la idea es que esto se pueda concretar realmente y que no quede solo en un sueño. Entonces, ¿cuáles son los beneficios que el bosque nos da a nosotros viviendo en su entorno? Muchos son. Estos beneficios técnicamente tienen un nombre que es servicios ambientales. Bueno, el bosque como entorno natural purifica el agua que tomamos, contribuye a minorar las inundaciones, a nivel global regula el clima del mundo, favorece la participación de biodiversidad, o sea, que vengan pájaros, especies que hacen al mejor funcionamiento del entorno en el que vivimos. Entonces, bueno, a partir de las opiniones de varios especialistas, llegamos a la conclusión que la figura que tenía que adoptar un entorno, un ambiente natural como este, dentro de las categorías de área protegida que están internacionalmente establecidas, es el de reserva urbana. El plus adicional que tiene una reserva urbana es, bueno, la posibilidad de interacción con la comunidad que está alrededor, las posibilidades de brindar servicios educativos, que en el supuesto caso de prosperar nuestra idea puede haber un guardaparques que además sea un educador ambiental, entonces integre a la comunidad en el ambiente natural en el que está inserta. Ese es el mayor beneficio que podemos sacar nosotros de estar viviendo en un lugar privilegiado y que hoy por hoy le damos la espalda. Realmente no sabemos cuál es el valor de tener un bosque como el que tenemos dentro de una ciudad como Ciudad Evita. Nos fuimos juntando distintos vecinos que nos interesó la idea, con guardaparques por ahí en alguna vacación, preguntándole cómo había nacido ese parque, cómo pudieron concretarlo. También se han consultado gente de distintas fundaciones como
Fundación Vía Silvestre Argentina, también a la administración directamente de parques nacionales, gente de movimientos ecológicos que tenemos aquí en La Matanza. Después también se fueron sumando, por ejemplo, de Isidro Casanova, Semillas al Viento. Sin los representantes de La Matanza va a ser imposible. Así que tuvimos que asesorarnos. ¿Quién nos escucha como vecinos? ¿Quién lo puede llevar a cabo? ¿Quién lo puede concretar? Bueno, entonces investigamos un poquitito en el cuaderno de educación cívica, con lo que hemos aprendido por ahí con mi viejo y querido, recordando al profesor Baini. Y bueno, hay un representante del pueblo que es el concejal. Así que nos dirigimos al Consejo Deliberante a ver cuál era el concejal que representaba a Ciudad Evita. Seguramente nos iban a atender. Bueno, costó un poquitito encontrar quien nos diera o nos explicara cómo hacer esto de presentar un proyecto, una idea, pero finalmente respondió la concejal Sandra Oviedo, después de investigar un poquitito los perfiles de cada concejal y las ideas que perseguían. Como todos sabemos, la gente de Solana está muy ligada con el medio ambiente, entonces era de esperar que ellos nos dieran alguna solución al respecto. Hoy estamos invitando a todos los candidatos a intendentes de La Matanza a participar en esto. También es importante que conozca Espinosa, el actual intendente de nuestro proyecto. Estamos esperando a que nos venga a visitar. Esperamos pronto tener su visita y que conozca este proyecto y que se comprometa a llevarlo adelante. Vimos la importancia también de invitar para que recorran el área natural a algunos candidatos a intendentes de La Matanza. Uno de ellos es Jorge Ceballos, candidato a Libres del Sur. En el caso de Ceballos, recorrió parte del bosque y también reconoció la importancia de mantener toda el área natural junto al río, que en general está como abandonado. También estuvo presente Mariano Álvarez, candidato por la coalición cívica, quien junto a su equipo valoró también la importancia de toda el área natural. Ambos candidatos realmente mostraron mucho interés en este proyecto y dijeron que harían todo lo posible por preservar toda esta gran área natural. Nosotros ya juntamos 700 firmas. ¿Cómo lo hicimos? Fuimos entregando distintas planillas para que puedan dar su conformidad y utilizamos obviamente a los clubes, a los comercios de la zona. Dejamos alguna planillita, por ejemplo el Círculo General Belgrano, el Club de Estellos, algún que otro odontólogo amigo que le pareció buena la idea y se comprometió a ir juntando firmas con los conocidos. Tenemos en las páginas de internet que están acompañando también este movimiento y difundiendo, que para bajarse el formulario, que vos como vecino lo podés descargar, juntar las firmas y decirnos por dónde lo pasás a buscar. También invitamos a que puedan descargarse el proyecto, sumarle alguna idea. Si sos profesor de educación cívica, que te tomes como trabajo práctico, hacerlo con los chicos, de paso le enseñás cómo funciona este tema de las ordenanzas, que uno por ahí no lo tiene tan fresco, después cuando es grande, por algo será tal vez. Y entonces a través de todos esos canales que no necesitan prácticamente ningún tipo de presupuesto, sino buena voluntad de los vecinos, fuimos colectando esa firma y esperamos que después de todo esto se sumen muchas más. Mi sueño es que esto se pueda concretar y el día de mañana poder hacer historia en Ciudad Evita y ser parte de ella. Personalmente yo creo que el hombre en la vida moderna está justamente viviendo muy alejado de la naturaleza. Creo que empezar a valorizar estas oportunidades de estar más cerca de nuestro origen, no nos damos cuenta hoy porque estamos demasiado alejados, pero nos va a traer muchísima riqueza, no solamente física y objetiva, sino también emocional y espiritual. Así que invito a todos los vecinos de la ciudad a sumarse a esta iniciativa, presentando el proyecto en el Consejo Deliberante, sumándose con su firma a conformar un grupo cada vez más grande que luche
y quiera vivir en un lugar mejor. Y tenemos la oportunidad de vivir en un lugar mucho mejor en Ciudad Evita. Mi sueño es realmente que esta área natural que fue diseñada junto a la ciudad no desaparezca, por el beneficio no solamente de las personas que viven en Ciudad Evita, sino también de toda la población de La Matanza y también de otras localidades aledañas de otros partidos. Es un gran pulmón verde junto aparte del que está en Esteban Echeverría y Ezeiza, que es muy importante que no se pierda. Bueno, mi sueño es que se concrete este parque. ¿Por qué? Porque cuando uno es papá, piensa, ¿qué le voy a decir a mi hijo cuando me pregunte para qué me trajiste al mundo? Entonces, ¿qué mejor legado que el bosque, el parque municipal de Ciudad Evita, para que ella lo disfrute como lo disfrutamos nosotros cuando éramos chicos? Creo que me va a recordar bien y es una buena oportunidad para que todos los otros papás de Ciudad Evita puedan reivindicarse con sus hijos y darle el mejor legado, que es esta área natural que tenemos acá tan cerca nuestro, y es posible. Ese es mi sueño.